Hayırlı aqşamlar, qıymetli ATR telekanalınıñ teleseyircileri! Daimiy, daima olğanı kibi, bugün bazarertesi künü, mayısnıñ 28-i efirde Noman Çelebicihan adına bağışlanğan programma sizler içün men, yani Gülsum Halilova çalışa ve daimiy programmamıznıñ musafiri Qırımtatar Milliy Meclis reisi, Ukraina halq deputatı ve Bütündünya qırımtatarlar kongressiniñ prezidenti Refat ağa Çubarov. Selâm aleyküm, hoş Aleyküm selâm, keldiñiz. Hayırlı aqşamlar. Sayğılı teleseyirciler, ekranlarıñızda şimdi rejissörlarımız telefon nomerasını kösteredir. Eger de bir de bir sualleriñiz olsa, bizlernen bağlana bilesiñiz. Olarnı men imkân olğance seslendirmege tırışacam. Bunen de beraber ATR telekanalınıñ Facebook saifesinde de sizniñ sualleriñizni bekleymiz. Biz ise programmamıznı başlaymız ve Refat ağa, programmamı başlar ekende eñ müim suallernen başlamaq isteyim. Bu, bilemiz ki, şimdi Qırımda kene tintüvler, kene repressiyalar, kene de añlaşılmağan bir şeyler. Ve bilemiz ki, yaqınları Ervin bey İbragimov, yani dört künden berli endi o ğayıp oldı ve onıñ qayda bulunğanı aqta iç bir şey belli degil. Yani bu aqta ne ayta bilesiz ve aslında bu adisege nasıl qıymet kesesiñiz? 25 mayısta sabadan Ervin qardaşımız ve İlmi bey Ümerov beraberlikte Sudaqqa ketmege planlaştırmış ediler. Çünki 25 mayısta Sudaqta, bu 18 mayısta bizim gençlerimiz arabalarnen, bayraqlarnen bu yol üstünde yurdukları sebebinden mahkeme oluş kerek edi Sudaqta. Ve sabadan İlmi bekledi, bekledi, yoqtur Ervin bey, telefon da almay, yola kendisi çıqtı. Şu arada babası da aramış eken Ervinni, Ümer ağa, ve işte oña keldik, haberimize köre, saat 11-lerde aqşam Ervin telefon açmış, soñki sefer babasınen laf etti, ondan soñ bağlar episi kesildi. Bugün olğan haberlerimize köre, oradaki yaqın yerleşken tükânda video registrator bar edi ve olarnıñ şimdi bütün bu videoları ayırılmış. Oradaki işgalcilerin organları da işte aramaq içün ilân ettiler. Qardaşımız yoq. Körüne kene ki, onı qaçırdılar. Mecburiy oradan diger arabaya oturtıp, başqa bir yere alıp bardılar. Bugünecek ne ana-babaları, ne bizler iç bir haberimiz yoqtır buña. Siz bu işniñ neticelerini nasıl köresiñiz? Şimdi ister Ne edik içün ki, yapıla böyle şeyler? ister edik ki, Allah hepimize yardımcı olsun da ve Ervin qardaşımız sağ-selâmetlik tapılsın. Amma ne qadar çoq vaqıt keçse, o qadar duyğularımız çoq acı kele. Çünki bundan önce, geçen seneleri böyle şeyler olmuş edi. Milletimizi daa çoq qorqutmaq içün, milletimizi böyle bir panikaya bıraqmaq içün ve kendilerini böyle qorqmayıp, namusını saqlayıp alıp barğan insanlarımızı susturmaq içün. Çünki Ervin İbraimov genç bir qardaşımız, 31-32 yaşlarında, Dünya Kongressiniñ icra komiteyiniñ azası, geçen senesi saylanmış edi Ankarada. Aynı zamanda da kendi yaşağan bu Bağçasaraynıñ bölgesinde yerli meclis reisi olaraq Bağçasaray regional mecliske reis olaraq aza olmuş edi. İşte, böyle çoq namuslı, çoq bile kendisini qabartmağan, amma hepsine yardım etmege tırışqan bir gençimiz. Ya Refat ağa, mına siziñce bunı, bu areketler kimin tarafından yapıla ve nasıl asılında böyle, nasıl ola bile ki, şimdi Qırımda vot, nasıl aytam, aytmaq bile nasıl bilmeyim, çünki vot insanlar ğayıp ola. Böyle iç bir şeyge baqmadan gece ya da kündüz künü insan ğayıp ola bile. Bu nasıl şeydir? Sizce bu kim tarafından yapıla bugün? Qırımda şimdi bu işgalciler ya rus, rus bu Rusiye strukturaları istemeseler, iç bir şey olmaz. Deycegim, Qırımda şimdi iç bir şey böyle cinayetliler ya da böyle ağırlıqlar. Olarnıñ isteginen kele ya da Qırımda er bir şey olarnıñ kontrolinde. Ve olarnıñ bu gizli teşkilâtları, birinciden FSB, kendileriniñ vazifelerini alıp baralar da ve olarnıñ planları bar, olarnıñ bize qarşı yapqan böyle basamaq-basamaq, işte, bizi olar bizge ayırğan yerge yerleştirmek içün olarnıñ qollarına kelgen ve olarğa böyle olar alışqan cinayetlerni diger topraqlarda ögrengen ve buraya bu tecrübelerni ketireler. Çeçenistanda, İnguşetiyada böyle insanları mecburiy qaçırğanları çoq oldı ve yüzlernen, yüzlernen oradaki coyulğan bile, coyulğan degil, işte, bile qaçırğan insanlar öyle de tapılmadı. Hepisi FSBniñ kontrolinde. Bilemiz ki, aynı şu künü Ervinniñ ailesi, ana-babası aslında FSBge barıp ariza berecek ediler, onıñ ğayıp olğanı sebebinden. FSB hadimleri qabul etmegenler birinci kün bu arizanı. Sizce, mına Ukraina şimdi aslında bu meselege, em de halqara teşkilâtlar bu meselege nasıl baqa, bir yansıtılamı bu Her mevzu birlerge dünyaca? biz bu haberleri verdik ve her bir yerlerde, işte çoq yerlerde bile seslendirdiler. Şimdi oradaki işkâciler bu birinci künü ana-babası tarafından bu arizalarnı qabul etmediğin manası bar. Çünki olar öyle söylemege isteyler ki, Alla bile anda kitti siziñ balañız. Bir-eki kün bekleñiz de, ya tapılır, ya da belki Qırımdan çıqıp kitti. Ve oña ketirmege isteyler de, amma ne olsa da, oradaki milletimiz çoq sağ olsun. Men tünevin Bağçasaray'nıñ polis binasınıñ yanında toplanğan vetandaşlarımızın videoasını kördim. Orada bir 300-350 kişi kelip, orada polis müdirlerinden Ervin ne yerde, neçün aramasıñız, nesin böyle, böyle deyip, öyle çoq sordılar orada. O duruma köre, o duruma köre. Amma 350 insan oraya keldi. Çoq yazıqlar olsun ki, toplumumızın içinde bir-eki dene öyle insanlar çıqtılar da ve açıq qaynaqlarda yazaylar. Ne araysıñız Ervin beyni? Qırımdan gitmiştir, Ukrainaya gitti ya da Türkiyege gitti. Şimdi öyle mot olmuş eken, insan mahsus Qırımdan çıqa da ve kendisini coyulğan kibi bildire. Bu o qadar çoq bile aptal ve aqılsız bir laflar, çünki Qırımdan er bir çıqqan insanını sıñırda registratsiyadan keçireler. İstese Ukraina tarafına olsun, istese Rusiye tarafına olsun. Ve ister edim ki, bazı vatandaşlarımız eger böyle ağır durumğa qalğan qorantalara yardımcı bile olmağa becermeseler, böyle qarşılıq köstermesinler, pis laflar çıqarmasınlar. Ve bilemiz ki, aynı şu kün de başqa bir adise olıp keçti. Bu, bilemiz ki, Nadejda Savçenko, Ukraina halq deputatı, endi 2 yıl devamında rus apishanelerinde buluna ve aynı bu kün onı Ukrainada bulunğan GRU hadimlerine deñiştirdiler ve prezidentniñ uçağı ile o Ukrainağa, ana toprağına ketirilgen edi. Sizce bu adiseler biri-birinen bağlı ola bilemi? Men bir yerde bir intervyümde dedim, Putin öyle bir kişi, bir yerde mecburiy olaraq böyle ğalebesiz qalsa ya da mecburiy olaraq bir iyi iş yapmağa mecbur olsa, ille bir yerde böyle bir digerin qarşı, digerleri ağırlıq çıqara bilir. Ve deycegim, insanı, Putinni mecbur ettiler de ve gece lafından soñ, işte bu Obama, Merkel digerlerinden qonuşqan soñ telefondan mecbur oldı sabadan Savçenkonı türmeden çıqarmağa ve Ukrainağa yollamağa mecbur oldı ve imzaladı kendi emrini. Aynı o künü de işte bizim qardaşımız qaçırıldı. Men Putin böyle bir emir verdi demege istemeyim. Amma oların bu bütün çalışqanları, faaliyetleri öyle pis kete de, er bir şey olabilir. Köremiz ki, sanki mahsus yapıla bu şeyler bugün. Aslında siz Nadejda Savçenkonıñ Ukrainağa qaytması ile ne tüşünesiñiz? Nasıl bir kelecek Bütün dünya, bütün dünya onı Çünki bilemiz ki, o böyle sözler ayta, kerçekten de böyle. Belli olmağan ve onıñ sözleri böyle keskin sözler endi buluna böyle çıqışlarda, muracaatlarda. Siz onıñ qaytması ile ne tüşünesiñiz Şimdi aslında? baq, Ne ola bile? Şimdi hapisten Nadejda Savçenkonıñ çıqarmasına bütün dünya hızmet etti. Bütün prezidentler, milletvekiller, parlamentolar, aynı zamanda da saylavlar keçtiği vaqıt, 2014-nci sene, endi o hapiste olduğu vaqıt Rusiyede Nadejda Savçenkonı Ukraina parlamento milletvekili seçimi saydılar ve saydılar ve Avropa parlamentonı da ya da Avropa Birliginiñ azası oldı. Şimdi ne olsa da, amma ne olsa da, şimdi Ukrainada qaytardılar onı. Ve ebet, biz de hepimiz onıñ içün çoq quvanıyıq. Amma orada daa yüzlernen, biñlernen digerleri bar. Ve bizimkileri bar Qırımda. Bunen söz yürsetkende, mına 18 dane adım şimdi vatandaşımız hapisteler ve Allah köstermesin, bu cedvel daa çoqlaşacaq. Öyle körüne. Öyle körüne ve şimdi Nadejda Savçenko endi azatlıq olğan soñ, azatta olğan soñ, elbette, şimdi bizler bir yerde digerlerini endi toplum baqayıq bile, birer birer olmasın deyip kendilerimizin ya da Meclis fikrini er biri de bile açıqladıq. Mına, Refat ağa, doğru ayttıñız, bizim de vatandaşlarımız şimdi Qırımda siyasiy mabuslar dep sayılalar. Olar arasında em siyasiy mabuslar degil de, digerleri de bar, Hizb ut-Tahrir işi boyunca vatandaşlarımız. Mına, köremiz ki, Ukraina endi bir de bir adımlar yapıp başladı siyasiy mabuslarnı azat etmek içün. Belkim endi bizimkilerniñ sıra kele. Meselâ, Ahtem Çiygoznı alsaq, Ali Asanov, Mustafa Degermenci, olar ilk apsqe tüşken vatandaşlarımız, belki olarğa nı azat etmek içün bir de bir areketler endi yapılması kerek. Şimdi baqıñız, men tikaran siz başladığıñızı tikaran bile devam eteyim da. Orada bu bizim hepisi 18 dane olğan vatandaşlarımız, olar hapiste olğanları hepisi siyasetnen bağlı. Manalar olar çeşit türlü tapa bilirler. Birisi Hizb ut-Tahrir, birisi bilmeyim arabaları yaqmış eken, birisi daa bilmeyim neler yapmış. Öyle degil. Olar o manacıqlar. Amma hepisi qırımtatar olğanı içün ve hepisi Birinciden. kendileri yaşağan yerlerinde böyle siyasette açıqtan olmasalar da, amma yaşağan yerlerinde bile çoq namuslı ve avtoriteli insanlar olğanı sebebinden ve milletimizi qorqutmaq içün kene de oları hepsini birer birer almaya tırışalar. Bu birincisi. Evet, bular hepsileri işte orada qapanğan sebepleri hepsi orada işkencilerin planlarına köre. Şimdi men bugün sabadan Nadejda Savçenkonıñ yanında çalışqan eki dane advokatnen mahsus burada Kiyevde körüştik. Nikolay Polozov ve Mark Feygin. Ve olarnen beraber endi Qırımdaki olğan bu bizim arqadaşlarımızın durumını böyle yengilleştirmek içün ve azat etmek içün işte aramızda bile çeşit türlü bile planlarımızı baqtıq. Burada bir mesele bar ve bunı men hepsiniñ oradaki yaqınlarına, kimler hapiste, olarnıñ yaqınlarına söyleyim. Rusiyeniñ bir printsipi bar. Pis printsipi, amma var, onı yerine ketirmeyince bir şey davranmay. Bu bütün bizim haqsız hapiske bıraqqan insanlarımız mahkemeden geçmeyince biz oları ya deñiştirmek, ya da azat etmek becermeycek. Olar hepsini sıra-sıra hapisten keçirecekler. Amma bizim pozisyonımız ve bunı bütün dünyada biz seslendirip yerine ketirmeye çalışayıq. Hepisi hepisine. Olarnıñ bundaki olğan bazı askerleri olğan Ukraina hapislerindeki askerleri ya bizim oradaki olğan haqsız insanlarımız, haqsız hapiste olğan insanlarımızı biz hepsini buradakilerini boşatayıq, olar hepsini oradakilerini azat eteler. Amma bu printsipe Rusiye da azır degil. Ya Refat ağa, mına bundan evel yaqınlar aqqında aytqan ediñiz, mına siyasiy mabuslarnıñ yaqınları. Bilemiz ki, şimdi Qırımda bazı bir aktivistler tarafından olarğa yardım olaraq fond teşkil oluna. Siz bu işniñ kelecegini köresiñizmi? Nasıl köresiñiz bu işni? Şimdi baqıñız, burada oradaki insanlarımızın içün bile çoq derence bazılarınıñ etrafında qonuşmağa isteyim. İyi insanlarımız içün, çoq namuslı, bilgili ve sevgili toplumumızın içindeki insanlarımız içün. Ama ne qadar çoq bile gen qonuşsam, başlarına bir türlü ağrılar kelmesin deyim de, ama bizler de burada çoq şeylere diqqat eteyik. Misal içün, yaqında Lilâ Bucurova böyle bir kendi Feysbukında işte kendi düşüncelerini yazdı. Dedi ki, bütün bu hapiste olğan vatandaşlarımıznıñ hepsiniñ qorantaları var. Ve bular hepsi böyle çoq gerçekten de dinci qorantalar olğanı, dini çoq qabul etken qorantalar olduğu sebebinden bu qorantalarda çoq apaylar çalışmaylar. Balaları var ve qorantalarda üçer, dörter, bir qorantada yedi dane 18 yaşını doldurmağan balacıqlar var. Ve dedi, bu balacıqlara bir türlü yardımcı olmaq içün işte bir düşüneyik dedi ve bu inisiativasını Facebook'te yerleştirdi ve er bir yerge açıqladı. Evet, biz böyle inisiativalarğa burada çoq qol tutmağa azırmız ve bizler de buradan bazı o qorantalara yardımlar yapmaq içün kendi düşüncelerimizi bir yere bile toparladıq. Söylemeye isteyim ki, orada yardımcı olacaq insanlarımız Lilâ Bucurovaya qol tutsunlar. Lilâ meni bunıñ içün soramadı ama ya rica etmedi, böyle ilân etmek içün. Ama Lilâya hepimizin oradaki yaşağan insanlarımızın, buradakilerin hepimizin çoq bile işanımız var. Ona çoq işanıyıq hepimiz, ürmet eteyik. Ve Lilâ bu işin başında olsa, o qorantalar balalarını bile baqmasına tikarançıq raat olabilirler. Babaları ya da qocaları içeride olduğu vaqıt bu balalar milletin yardımınen orada beraberlikte olsunlar. Biz de buradan bazı şeyleri düşünecek ama biz o qorantalarnen kendilerimiz bağlanırıq. Çoq sağ oluñız, Refat ağa. Bundan evel mına 18 siyasiy mabusımız aqqında söz yürsetkende, bilemiz ki, kelecek keçken künleri de kene de Qırımda Aqmescit şeeriniñ Kamenka ve Hoş Keldi qasabalarında üç vatandaşımıznıñ evinde tintüv kene keçirildi. Bunen de beraber Alupkada da tintüv olğanı aqta malümat oldı. Siz bu buña nasıl qıymet kesesiñiz? Bundan evel ilân etkendiñiz ki, mına bazı yerlerde ola bile böyle tintüvler, bunıñ daa areketleri olacaqmı, daa da tintüvler, böyle malümat barmı sizde? İşte men ne yerde, ne vaqıt, kimlere qarşı olacaq böyle tintüvler ya da diger basqınlıqlar olacağını elbet söylemey olmam, çünki o qadarlıq yoqtır. Ama buların böyle yöneliş olaraq bu basqınları devam eteceği ve derence bile da keçirilecegini o qadarlıq böyle duyğularımız degil de, haberlerimiz de var. Çünki bazı halqara qaynaqları da bizler qullanıyıq. Şimdi içerideki olğan 14 dane bu işte Hizb ut-Tahrir diye böyle bu mananen suçlağan arkadaşlarımıza olar daa bazılarını qoşmağa böyle planlaştırdılar. Aynı zamanda bilesiñiz, olar er kün basqın yapalar. Ama milletimiz ne qadar böyle ağırlıqta olsa da, ama kendi yaşadığını orada köstere de. Ve şimdi olar daa bir yönelişke diqqat etmeye başladılar, iş adamlarğa. Çünki işte bir taraftan nefesimizi toqtatmağa tırışalar, bir taraftan ötmegimiz olmasın, bir taraftan işimiz olmasın. İşte çeşit türlü bile er bir taraftan bile basqınlar azırlaylar. Ve şimdi bu keçen künleri üç arkadaşımız Kamenkadan ya Hoş Keldi'den, oların mende soyadları da burada şimdi var. Arkadaşlarımız oradaki Qırımda bileler ama bir kere de seslendireyim. Timur Osmanov, Hayser Halilov ve Artur Haltayev. Buların evlerine gelip hepsine bile obuskler geçirdiler. Ama o qadar erteden azırlandılar da, işte oradaki etraftaki olğan arabaların köpçeklerini teştiler, erteden bile kendi arabalarından bile işte videolar çıqardılar. Ve hepsini bular ekstremist Центр по борьбе с экстремизмом, Центр E degen işte o bölge alıp bardılar. Burada baqıñız, ne qadar olar şimdi bile mahsus işte milletini. böyle moral tarafından böyle basmaq içün tırışalar da, 15 saat devamında bu üç dane arqadaşımıza ne advokatlarını, ne yaqınlarına su, ötmek vermesini hepsini yasaqladılar. 15 saat devamında bular hepsi böyle bir qapalı bir yerde ediler. Soñ işte gecesi sabaha yaqın oları oradan boşattılar, ama ekinci, üçüncü günleri kene de doprosqa çağırmışlar oları. Ne istediklerini de o qadar bildirmeyler. Başta kene de bu Hizb ut-Tahrir gibi bir şeyler peyda oldu. Ondan soñ yoq, iş adamları eken de bazı problemaları var. Dersin ki orada qanunsız yaşağan diger ülkelerin vatandaşlarını işke almışlar eken de ve Rusiyeniñ bu Mana qanunlarını tapalar. Mana tapalar. Ve devam eter ekende bilemiz ki siz yaqınları bundan evel programmamda ilân etken ediñiz ki mına İstanbulğa baracaqsıñız, anda sammitte iştirak eteceksiñiz. Bilemiz ki siz endi barıp keldiñiz, anda asılında bir çoq prezidentler de iştirak etti. Bunıñ aqqında biraz tarif etiñiz. Asılında qırımtatarlarğa bir yardım olacaqmı? Köremiz ki Hadi sen er bir cuma ertesinde alıp barğan bu yayınımızda ya da programmamızda er vaqıt qırımtatarlarğa yardım olacaqmı, nasıl olacaq, ne Çünki bu vaqıt bizim olacaq? problemimiz Evet, elbette. ağa, baqıñız, Kade, şimdi böyle bir kere de anlatayım da. Yahşı, başqa şekilde sorayım. Ne laf ettiñiz, Bu ne şimdi Qırım bütün meselesi bütün bu köterildi mi? yapqanlarımız işte sıra sıra böyle bir temel gibi qurula. Ve bu temel bir vaqıt ille işte bütün bu beklediklerimizin bu temel bekledigimize hızmet edecek. Şimdi orada 23. 24. Mayısta 2 kün Dünya Gumanitar Zirvesi, ya zirve degeni arqadaşlarımıza hepsine bir kere anlatayıq. Bu bütün devletlerin başlıqları toplandığı vaqıt саммит на высшем уровне, eger Türk dilinde bir söznen bu anlatıla, zirve. Zirve dediğin vaqıt anladı, bütün padişahlar toplandılar. Ve orada bu humanitar toplantısında 40 ülkeden prezidentler geldiler. 198 ülkeden bu Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nın ne kadar üye var, işte hepsi delegatsiyalarını yolladılar. Çoq ükümet başlıqları var edi. Bazı ülkelerden dış bakanları rehberlik yaptılar. Men dinledigim oradaki çıqışlarda işte Almaniyanıñ kantsleri Angela Merkel, bizim Cumhurbaşqanımız Petro Poroşenko qonuştığı vaqıt ayrıca qırımtatar Qırım işgal olduğunu, qırımtatar milletine o qadar orada basqınlar yapqanını ve qırımtatarlarğa, şahslerge orada bu cinayetlik yapqanlarını kendi çıqışında açıqladı. Bizler orada eyetimiz qırımtatarlar, men ve Mustafa ağamız Ukraina resmiy eyetin azaları olaraq Öyleden soñ orada, çünki orada çoq çoq başqa tedbirler de alıp barıldı da, orada eñ azı bir 4,5-5 bine qadar insanlar bu 2 kün arasında iştirak ettiler bu sammitte. Ve 23-ünde üyleden soñ saat 3-te da arqadaşlarımız keldiler. Meclis azası Eskender Bariyev. Ondan soñra Tamila Taşeva. Şimdi yaqında qurulğan bu işgal etilgen topraqlarnen oğraşqan baqqan Vadim Çernış ve Zarema Bariyeva, dört kişimiz de keldi ve olarnen men beraberlik ayrıca oradaki büyükelçilernen, ekspertlernen Qırımnen bağlı ayrı bir toplantı alıp bardıq. Bir film kösterdik olarğa, bir 20 daqiqalıq, Qırımda ne olğanını, nasıl işgal başlandı, oradaki insanlarımız nasıl düşünceleri ve bu Qırımnı yaqın zamanlarda eger dünya ya halqara teşkilâtları Qırımnı azat etmege yollarını tapmasalar ya da Rusiye böyle şekilde bütün bu dünya uquqlarını bozğanlarını eger yeniden bile Rusiye doğrulattığını becermeseler, o vaqıt bütün dünyağa bile bir humanitar katastrofa kelecegini añlatmaya tırıştıq ve dedik ki, qırımtatarları şimdi. Bu başlanğan katastrofanıñ işte em ucunda, çünki Rusiyeden kelgen işgalciler qırımtatar milletini, tamırlı milletini orada bütün bu kelecegini bile qapatqan kibi köstere ve işte bularnı qonuştıq. Ve mına sanktsiyalar aqqında söz yürsetkende, vatandaşımız yaza, küçlendirilecekmi aslında bu sanktsiyalar, ne içün ale daa küçlü sanktsiyalar alıp barılmadı, misal olaraq bu SWIFTniñ soñduruvı ve petrolga embargo qoyulması? İşte biz bunı talap eteyik da, amma şimdi bir kereden 100% demeyim de, amma öyle körüne ki, 99% yüzden ve Alla bize yardımcı olsun burada, yaqın aftanıñ, aftalar, 2 afta içinde bu Rusiye istediği olmaycaq ve şimdi qullanğan sanktsiyalar devam etilecek. Buña Allağa şükür deyik, çünki bunu bu sanktsiyaların da şimdiki qullanılğan sanktsiyaların çoq büyük rolü var. Rusiye zayıfleşe, zayıfleşe, zayıfleşe. Şimdi Medvedev orada Qırımda olduğu vaqıt dedi ki, para yoq dedi. Вы держитесь, dedi, доброго настроения, нету денег. Oña kete Rusiye. Ama bu SWIFT meselesi ve Rusiyeniñ petrolüne embargo meselesi azır degiller daa. Ama biz devam eteyik. Misal içün men 31-ne saat 3-te Berlin'e ketem. Aqşam orada çoq bile önemli körüşüvlerimiz var. Soñ birinde saba kene de Kiyev'e keleceğim. İşte biz devam eteyik. Çünki Almaniyaya, Fransiyaya ve Büyük İngiltere'ye bu çoq bağlı. Azır degiller aytqanda bu bir de bir añlaşmaların aqqında söz yürsetile mi? Şimdi burada bakınız, bu Rusiye ne kadar şimdi kendisini batıdaki ülkelere karşı gösterse de, ama Rusiyeni bile diyalogtan aslı çıkarıp da çetke bırakmağa Batı ülkeleri azır degiller. Çünki korkunçları var. Birinciden bu nükleer raketaları ya da işte bu bombaları, digerleri. Ekinciden Rusiye de çoq tırışa o toplumların içinde bu ülkeleri ayırmaq içün bir-birlerine tikaran parçalamaq içün, uzaqlaştırmaq içün bir-birlerinden çoq bile çoq hareketler yapar. Çoq para o taraflara bırak. Gerçekten de öyle. Ama diyeyim de Allah'a şükür bana bu sonki işte G7 ya da G7 degen toplum şimdi kendi kararını aldı. Bu karara göre Avropa Birliği de hep ülkeler buna qoşulurlar diyeyim. Ama bazı tartışmalar olabilir. Çünkü Putin bugün Grecia'ya gitti, Yunanistan'a gitti. Orada tikaran, oradan çok konuşa Ukrayna için. Ve İtalyanlar tikaran, orada tikaran Rusiye'ye destek etmege bazı İtalyanlar, bazı siyasetçiler öyle bir şeyler olabilir. Ama şimdi bakınız, burada biz 2-3 dakikada hepsini anlatmaya olmak. Ama dünya Rusiye'ye çok dikkat etti. Bizim için en önemlisi Amerikanlar ve bu Batı Avrupa'daki bazı bizim için çok önemli ülkeler, birinciden Almanya, qaytarıp qaytarıp bir kere de bugünleri açıqladılar. Minsk anlaşması yerine getirilsin ve aman devam eteler. Ve Kırım'ı da biz onu endi unutmayacak, unutmayacak demeyler de bağışlamayacak deyler. Bu çok yaxşı kelime kullanmaya başladılar. Şimdi biz bunların eksini birbirine birleştirsek, dolu Ukrayna, işte Lugansk, Donetsk vilayetindeki olğan bütün bu olayları ve Kırım'ı biz şimdi buna çalışıyoruz. Deyik ki Rusiye'nin diyalog kurmasına bir sorumuz var. Ukrayna'nın bütün halkara teşkilatlar tarafından tanılğan sınırlarını yeniden tiklemek. İşte bu kelimeye getiriyor. Ayrı Donetsk, Lugansk, Kırım konuşmayız deyik. Ukrayna'nın devlet sınırlarını yeniden tiklemesi, öyle demesi anlaşıldı ki Kırım geri qaytışı kerek. Biz de ümüt etemiz ki yaqında Ukrainanıñ sıñırları, devlet sıñırları tiklenir ve devam eterkende programmamıznı mına vatandaşlarımızdan sualler kele, olarnı da seslendirmek isteyim, canları ağırmasın. Mustafa degen bir de bir vatandaşımız yaza. Refat ağa, bundan evel siz ilân etken ediñiz, Ukraina territoriyasında din idaresi qurulacaq eken. Bu işniñ astı asılı bar mı asılında ve olacaq mı? Arkadaşlarımız çalışıyorlar. Gerçekten de burada sağ olsunlar. Kiev'deki işte gene de mecbur olup Kırım'dan çıkan bazı arkadaşlarımız. ve yetişmiş yaşları men, menim kibi menden ziyade arqadaşlarımız er afta işte bu bu düşüncemiz de degil, biz bunı endi kendimize qarar kibi aldıq, bunı yerine ketirmek içün işlerini devam eteler. Bazı ağırlıqlarımız bar. Ağırlıqlarımız quru bu kadro tarafından bile bilgili, bu universitet, işte din universitetlerini bitirgen insanlarımız ve aynı zamanda da bu bürokrasi yönelişte kendisiniñ isteknen çalışacaq insanlarımız, olarnı arayıq. Bazı planlarımız var, yaqında açıqlarıq inşallah. Devam eteyik, olacaq. Devam eteyik ve sağ oluñız. Eldar degen vatandaşımız Qırımdan yaza. Refat ağa, teşkil olunğan Noman Çelebicihan adına batalyon, rus tilinden tercime etem, onıñ içün qolay degil. Refat ağa, Men qırımtatar teşkil olunğan Noman Çelebicihan adına qırımtatar batalyonına Qırımdan çıqmaq isteyim, Qırımnı azat etmek ve keri qaytarmaq içün. Asılında anda şimdi ne bar, bilemiz ki, ale daa arbiy qısım berilmegen, eger de çıqsam, bir de bir kelecek olacaqmı, anda oturıp qalmammı, dep yaza Eldar Şimdi bey. yanımızda Lenur dostumız olsaydı, Lenur İslâmov der edi ki, çıqıñız, keliñiz, beraber olayıq der edi. Men oña da öyle şeyler de qonuşırım, amma şimdi kerçekten de biz bu batalyonnı da resmiyleştirmeye da olmadıq. Ve şimdi bize qoşulğan arqadaşlarımız, olar beraberlikte, olar Çonğarda, olar orada hızmet eteler, amma böyle bir cemaat teşkilâtı kibi. Eger orada Qırımda böyle bu sorağan insannıñ başına bile çoq bile güvenlik tarafından bile bir büyük raatsızlar olmasa, belki de bu kendi düşüncesini tekaran kendisine saqlasın da, etrafları belki orada bile işte çoq diqqat etmesinler de, haber aldığınen, bu batalyon resmiyleştirilüvinen o vaqıt çıqsa, daa çoq kendisine qolay olur edi. Amma erte mecbur olsa, men şimdi böyle deyim, eger orada bazı ana-babalar soraylar, Refat, işte mana böyle balamıznı bundan qorqayıq, bundan qorqayıq, ya da bilmeyim, bir kere kele evimizden de keldiler, çünki sebepler de ola bazılarında. O zaman napayıq? Men dedim, kendiñiz bir, kendiñize bir qarar alıñız. Eger kerçekten de balañızı orada bu FSB ya diger taraflardan hapiske alacaq kibi körünse de ve siz buña emin olsañız, o vaqıt balañızı Ukrainaya çıqarıñız, amma kendiñize tikaran yardımcı oluñız. Çünki bala içeride olmasın, Ukrainada, biz de burada tikaran yardımcı olabiliriq. Batalyona çıqacaq insanlar bizim açıqlamalarımıza tikaran ilân etsinler. İnşallah olur o vaqıt. Ya resmiyleştirmek aqqında söz yürsetkende, Ukraina resmiyleştirmeymi ya da batalyonnı resmiyleştirmek içün anda bir miqdar insan toplamaq kerekmi? Batalyonın etrafında evelden çeşit türlü çoq bile olaylar oldı da, şimdi olarnı episini tikaran temizlemeye kerek. Bu mesele bar. Burada da baqıñız, bu devlet devlet organları bile bir qarar alınacaq, çeşit türlü insanlar girişeler ve çeşit türlü duyğular bar. Hepisi bizim kibi düşünmez, o da bar. O da bar. Çoq sağ oluñız, devam eteyik. Yaza bir vatandaşımız da, bir daqqa. Yalta şeerinden yazalar. Qırımtatar avtonomiyası boyunca siz bunı aslında nasıl köresiñiz? Halqımıznen bu mevzu aqqında bir söz yürütilecekmi ya da onıñ teşkil olunması tek Mecliske bağlımı? Yoq, şimdi bu avtonomiya resmiyleştirilmesi qanunlarnen bağlı. Qanunlar qabul ettiği vaqıt, qanunlar gizli Ukrainada iç qabul etilmey. Qanunlar azırlana. Ebet, azırladığımız vaqıt biz becerdigimiz qadar çeşit türlü qaynaqlarnen, çeşit türlü bile yollarnen subetleşmege tırışırıq. Qanunlar registratsiya olğan soñ episi açıq ola internette, saytta hepisi qonuşa bilir. Soñ o qanunlar Yuqarı Şurada muzakere etilecek, bir kere mi, eki kere ya da çoq ziyade. Bu çoq bile qısqa ve çoq qolay bir iş degildir. Onıñ içün episi istediği insan bunıñ içinde ola bilir. Biz de ümüt etemiz ki, yaqında bu qanun alınır da kerçekten de Yaqında degil, bizim planımıza köre, işte bütün bu bir-eki ay içinde biz bu prezident 18 mayısta söylemiş edi kendi çıqışında, işte konstitutsiya deñişmeler, işte bizim biz burada becersek, bu becerir deyim biz bunı, yaz devamında buradaki bu iş gruppanen Ukraina Anayasasına deñişmeler kidirmek içün onı azırlacaq ve işte buna laf ettik bu bizim. Aramızda olğan Ukrainada bilgili bile yuristlernen ve kerekli qanunlar azırlanacaq. Küzde olar haman parlamento yeni işni başladığı vaqıt registratsiyadan, olar yazda registratsiya olacaq ve küzde baqılmağa başlanacaq. Eger birinci basamaqtan anayasaya deñişmeler keçse, o zaman qabul etilgen soñ Anayasa mahkemesine, Konstitutsionıy sudqa yollanacaq ve olarnıñ qararından soñ ekinci sefer baqılacaq. Amma biz şimdi bu çalışmalarımıznen parallel olaraq bunı bütün dünyağa bildireyik de ve diger diger ükümetler de, diger ülkelerin rehberleri de bu işke, bu çalışmalarğa diqqat etsinler. Şimdi Qırım kelecekte ya işgalcilerden boşattığı vaqıt başqa statusta oluşı kerek ideya çoq devletlerde bildirildi ve olar da orada kendi aralarında muzakere eteler. Ukrainadan da vatandaşlarımız yaza, Qırımnıñ azat etilüvi ile bağlı pek meraqlanalar. Aleksandr Vinnitsadan yaza. Мы понимаем, что время работает против нас по поводу, по вопросу деоккупации Автономной Республики Крым. Почему нет кардинальных действий по консолидации служб Крыма? Все работают или делают вид, что работают сами по себе. МВД по Крыму находится в Одессе. Чем они занимаются, никто не знает. Прокуратура Автономной Республики Крым не имеет нужных полномочий, да они зациклились на Ганыше. Dep yaza vatandaşımız. Ну, я не знаю, что здесь имелось в виду зациклились на Ганыше. По крайней мере, я с новым министром Вадимом Ганышем, вот 2 дня мы были в одной поездке, я убедился, что министр очень такой, знаете, осведомленный человек в той сфере, за которую он принялся. А он имеет не только соответствующее образование и знание, скажем, нескольких языков, в том числе и прекрасное знание английского языка, что обязательно ему будет необходимо и потребуется взаимодействие с правительствами многих стран. Мне очень понравились его рассуждения, какие основные направления будут, и он очень готов работать со всей общественностью. Это меня, в общем-то, обнадеживает. Это если так очень коротко. То, что касается объединения, не объединения, а концентрация всех служб на определенном месте, я думаю, что это нам еще предстоит. Мы делаем то, что мы можем, я честно говорю, то, что нам удается. По крайней мере, на второй или третий день после избрания Луценко генеральным прокурором я и несколько таких общественных активистов, мы были у него, мы обговорили некоторые моменты, связанные с Крымом, в том числе обговорили вопросы, связанные с усовершенствованием прокурорской сети, рассказали ему, насколько неудобно то, что глав милиции находится в Одессе, и он практически никакой, ну, он не развивается, а прокуратура и милиция – это два самостоятельных, две структуры, но которые очень должны быть взаимосвязаны между собой. Ну, и есть определенные проблемы с, ну, управлением СБУ. С нашей точки зрения, они должны максимально находиться на одной территории и максимально должны взаимодействовать друг с другом. Здесь генеральный прокурор Луценко обещал нам содействие не только с точки зрения вот, правильной организации работы прокуратуры, но и соответствующих служб, ну, со своими партнерами. Да? Я надеюсь, что у нас дальше это пойдет. Çoq sağ oluñız, Refat ağa. Biz de ümüt etemiz ki, siziñ de bu yapqan işleriñiz inşallah endi özüniñ yahşı tarafını körer de Qırım endi azat olunır ve bilemiz ki, şimdi ana vatanda yapılğan episi bu adiseler şübesiz ki, birinciden halqımıznı qorqutmaq ve ruhtan tüşürmek içün yapıla. Rejissörimiz ayta ki, endi programmamı yekünlemek mecburiyetindem. Vatandaşlarımızğa soñ olaraq belkim bir şey qaç söz aytarsıñız. Men bunı rusça söyleyeceğim. Я специально это говорю на русском языке. Вот вчера мы с некоторыми, кто с некоторыми соотечественниками, кто приехал из Крыма, сидели на одной из открытых площадок, разговаривали, пили чай. И, ну, я увидел боковым зрением, что несколько человек внимательно меня разглядывают. Там были две женщины, маленькая девочка, мужчина. И потом они подошли ко мне. Это были не крымские татары. Это были... Я не спросил, кто они по национальности, но мы говорили на русском языке. Это были или русские, или украинцы. Они тоже приехали в этот день из Крыма. Слушайте, у нас был такой разговор, они просто, ну, они настолько растерялись, что мы могли так увидеться. И единственное, что они мне сказали, женщина другая просто плакала. Она сказала: «Я хочу, чтобы вы все здесь знали. Я хочу, чтобы знали все крымские татары, что предателей в Крыму намного меньше, чем тех людей, которые не могут ничего сказать, как мы. Она сказала город, откуда они приехали, я не хочу называть. Я не хочу, чтобы как-то их вычисляли. Они сейчас уедут обратно. И некоторые наши соседи, которые просто изменили Украине, изменили Крыму, зная наше настроение, говорят, езжайте в Украину. А мы им говорим, ничего подобного. Мы останемся здесь, чтобы дождаться всех тех, кто не смог здесь быть. Мы дождемся наших. И она просто говорит, я хочу, чтобы вы все знали, подавляющее большинство не татар тоже, как все татары, мы ждем, когда Крым вернется в Украину, и когда вы, все члены Меджлиса, вернетесь в Украину. Я просто, я сегодня это многим рассказываю, эту историю, я, я не могу даже вот каким-то образом, знаете, вот отойти от той сердечности, от той э, горячности, как мне эти слова были сказаны, я только смог просто обнять их, я там сам чуть не... И я просто хочу попросить всех людей наших, крымских татар, их соседей, русских, украинцев, держитесь. Пусть они держатся. Пусть они сохраняют свое достоинство. И пусть они максимально будут далеки от тех, которые их пытаются втянуть, в общем-то, свои нечистые дела. Крым вернется, и мы все вновь объединимся. Çoq sağ oluñız, Refat ağa, efirimizge kelip suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Men ise programmamı yekünleyim ve arqadaşlar, şübesiz ki şu fani dünyada eñ ağır şeylerden biri bu ğayege sadıq qalmaq ve yüzüni saqlamaqtır. Halqımız bunı yıllar devamında pek yahşı becergen edi. Bugün de bugün vaziyetimizge baqmadan bu qutsal vazifeni devam etmek kerekmiz. Vaqıt kelir ve er şey kene de yerine qaytar. İşte o vaqıt köksümiz pek, añlımız aq olması zarurdır. Arqadaşlar, menim ağızımda siziñ ağızıñızdaki feryat bar. Qalbimde siziñ qalbiñizden ğam ve keder bar. Göñlümde intiqamnıñ meramı bar. Çünki bardaqlar endi toldı da taştı, dostlar. Bilemiz, işbu duşmannıñ halqımızğa sançacaq inesi çoqtır. Çünki qırımtatarlar olarnıñ közüne tirelgen, keder etken bir çöptir. Çarh felek altına sürüldi bugün. Qara künler kene körüldi bugün. Stalinniñ balaları tirildi bugün. Bu da bizge yañı küreş yoludır. İlerideki yayınlarımızda körüşkence.